Naath malä kɛn diaal. Kui̱c ɛmɛ kui̱c in ŋuandiɛn ala kui̱c in jɔak kä ka̱thiɛn da̱ŋ rɛw cɛrkɛ tin cia liŋ ni wen. Te ba jɛn ŋuɔk din Ŋundɛŋ kä tin go̱o̱rä banɛ nyuak kɛɛl. Ce̱tkɛ mi cia liŋ kä cä lat ni kä ka̱thiɛn ni da̱ŋ rɛw tëë ci wä ɛn ɣöö kɛn cikɛ rɔ riet kɛ ɣöö ka̱n kä fix it. Thilɛ ram mi cikɛ gɔ̱r kɛ ɣɔt dɔr ciɛ kɛ nyin Kuɔthdan ni Jesus. Tin ca gɔ̱r ba wä number 2, number 3, wanɛ kɛ number di, wanɛ kɛ chapter kidɛ kä banɛ jɛ kä ciöök mɛn. Kɛ ɣöö kɛ nyin nɛɛni ti kän cop kä thil warɛgani ti cikɛ gɔ̱r. Kɛ kui̱c mɔ banɛ rɔ päl kä kɛ ɣöö ɛ culture an kä kɔn, kɛ ɣöö culture run. Mi cieŋ rɛy pi̱i̱ni la yɛn nhɔk ni jɛ gua̱a̱th mɔ jɛn dhɔrun. Cien kɛ la dhɛc kɛ ti̱ti̱ kɔn nɛ ɣän gök Ŋundɛŋ cɛr kɛ min cia liŋ rɛy warɛgakdɛ bä. Lath kɛ rɛc kɛ kui̱ kɔn nɛ ɛ culture kä kɔn kɔn Nuäri, ɣöö culture an banɛ yiëk nhɔk kɛ cäŋ jiäkɛ. Kɛ nyin kɔn. Jiäkdiɛn bɛ lɛ wä lat ni ɣöö ken tɔ ciɛ lɛ wä jiäk tɔ. Cu kɔn gaat dhɔaar bɛ ci kɔn bi lar jiäkɛ. Jɛn wä kɔn lar ruac ni ciaŋ ɛ Ŋundɛŋ, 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 cäŋ mɛ kän Ŋundɛŋ ɛ lar ba wee Ŋundɛŋ ɛ lar. Kɛ ɣöö cɛ kulɛ ciek kɛ ko̱t kä kɔn. La kɔn ku la kɔl thi̱n mi tëëk mi go̱o̱ri bi lat, mi go̱o̱ri bi revolution bi lat. Bi lar ca lar ɛ Ŋundɛŋ inɛ. Nɔmɔ ŋot bä mɔ ni liak. Ɛn banɛ rɔ liak jɛ ko gukdan. Te di bä kui̱n dɔ̱diɛn. Ba nyɔk mi lath jɛ rɛc. Kä bia liɛŋ kan cɛn ni kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ kɛn kɛl tɔ. But banɛ kɛ sort out. We should have to sort them out. Bi dit in da̱a̱n in nhɔk bi jiäk bi kan bi min da̱a̱n in guic cie jɛn luɔt bi päl. Ko tëëk dit in nyuaath rɛydiɛn cɛn ni kɛ ɣöö mɛ a kɔn cak kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Tëëk kɛ wut mi nyuaath kɛ wut mi thia̱t kɛ wut bɛ. Kɛ ram mi te däärɔ. The same thing kä män tëëk ciek mi col jɛn thok mac. Kɛ ciek ciek kɛ ciek bɛ kɛ ɣöö ciek. Kɛn tɔ diaal tɔ kɛn tekɛ rɛy tëëk nath ciek kɛn diit ti tëëk diit tin gɔw tin diit kɛl di yɛ ka̱n thin bi rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ. Kɛ diit nan ci ma thil mi lot kɛ ji̱. Jɛn dan in lathɛ kɛ rɛc kɛ jɛ kɛ ɣöö ba kɛ tɔ̱a̱w kɔn. Mäni do̱r nɔ diɛn bi lɔ ben bɛ kɛ lɔ jek yɛ mɛ canɛ kɛ ben jek kɛ ɣöö lat kɛ ni wal. Ɛ ka̱n da̱a̱ŋ guɔ̱ŋ ni dieth. Ba gaat ruam bo̱r kulɛ dieth. Kɛ ɣöö gaat ruam bo̱r kukɛ lɛ bä raar kä Ŋundɛŋ. Ɛ jɛn ruam bo̱r ɛ kuël ɛ näk wi̱i̱ luaak. Kɛ juey ɛ di̱t ɛ wac ci ben mi la cɔal i̱ guɔl mi bä raar thar pa̱a̱m kiɛ ben raar wi̱i̱ pa̱a̱m ro̱l bunyni. And then cuɛ ɣɔk, cuɛ ɣɔk kulɛ näk, cuɛ ruam bo̱r kulɛ näk, cuɛ män kulɛ puɔth, cuɛ män kulɛ dap. Ku kɔn kɛ la cɔl i̱ da̱a̱ŋ guɔ̱ŋä mëë cakɛ bäŋ gär cɔal kɛ da̱a̱ŋ guɔ̱ŋä. But kä dieth i̱ dieth kɛ cɔal kɛ gaat ruam bo̱r. Ɛ jɛn nyin kui̱ yɛn la liŋ rɛy ka̱a̱ŋ ni la ka̱a̱ŋ bä wun ɛnɛ. Kɔn cuanɛ bi lɛ lät kɛ lät gaat ruam bo̱r tëë jäl kɛ thärkiɛn. Kä kɛpɛ ni kiɛn kɛ köl deet kɛnɛ köl gɔakni. Kä thurualikiɛn kɛ tɔr. Lun nɛy ti ciɛ nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ wec kɛ ɣa̱a̱li. Kɔn tɔ̱ ci kɔn lɛ ɣa̱a̱li kän ti can lɛ bä lat in tɔ̱ ci lɛ ŋuan ni nyin gaat ni tëë kɔn. Wä gaat tëë kɔn gaŋ wecdiɛn kɛɛl kɛ ko̱r kɛ ruac. I̱ gak ɣä ɣa. Tuŋ gi̱i̱t jak ɣä gak ɣä ɣa. Ko̱r kɛ ruac. I̱ märä gak ɣä ben la kɛn a lar kɛ lär ga lär ga rial ga diet i̱ gak ɣä tuŋ gi̱i̱t jak ɣä ko̱r kɛ ruac i̱ gak ɣä ɣa. I̱ mec ni wä ɣa mi ci wä ɣa bɛ i̱ pat ni raŋdu. Ci kän. Ɛ jɛn ɛ tekɛ gaat ruam bo̱r la da̱ŋ guɔ̱ŋ cu kɔn in tääm pa̱ny. Kɔn thok nyim kɛ gua̱n ni thok nyim ni canɛ wä thuk. Ɛn bä la rɛc banɛ liɛŋ ka̱n. Banɛ liɛŋ ka̱n cɛ rɔ moc ɛ bi ni go̱o̱l kɛ kui̱c ɛ bi yɛn a ŋäc ka̱thiɛt mɛ ka̱thiɛt mɛ dhiɛn ka̱thiɛt mɛ ɛ bi yiël ɛ ka̱thiɛt mɛ puɔ̱k ni ŋuandiɛn. Ɛ jɛn ga̱a̱c tut kiɛ nyɔk ni tuɔɔk kui̱ mɔ. Kä title ɛn title kɛ lɛ Latjɔk Dream is an Jikäny Nuer Historical Tale Center for Learning. That is tekɛ number 1 kä side 2, kä nɛmɛ tekɛ number 2 kä side 2. Ti kɔ̱kiɛn ɛ bol bol rɛw ti kɔ̱kiɛn kɔn. Jɛn bɛ tuar kɛ 49 minute with 49 second. 45 minute, 49 minute with 49 second. Ɛn jɛ nɔ. Cä bä rɔ puɔk. Kä bä lath tik kɛ nɛ. Ɛn pɛ lil ci lat thok ni ŋuɔth. Tut teny gueth wi̱cda rɛw, mac kuɔth thiaŋ ca i̱ wen ɛ lat thiaŋ. A Da̱ŋ a bä liŋ rɔl bi thɔr bi wä tuɔ̱ŋ mar Kuɔth. Ba kɛ lɛn a bä lɛn a wee caaw bɛ bɛr bɔl par thik wec. Luaak Ŋundɛŋ näk ɛ nak ɛ guɛk ɛ jɛn lat ɛ rɛy cɛ lath ɛ diɛt nɔ. Luaak Riath Yac rɛy liŋ rɔl la kä Maiwut. A lɔl ya Riath Yac kä ciɛ waw. A jɛ ti bɛ lip cay. Kä luaak wut mi la cɔl Ŋundɛŋ bɛ liŋ rɔl bi thɔr bi tuɔ̱ŋ mar Kuɔth. Luaak nɛn a bi riɛm wee caaw wee bɛ bɛr bɔl ni bi par thik wec. A jɛ wec Ŋundɛŋ. Bɛ ca guɛk bɛ näk. Ci riɛm ni wee caaw. Par kɛ thik wec kɛ thil guk mi ci lɛ bɛ nhial. Gɛɛr Ŋundɛŋ kɛnɛ guɛk. Guut kɛ nyanduɔ̱ɔ̱r. Mëë lɔ̱rɛ jɛ mëë dan ni ŋuak diaal bakɛ guɔk kɛ nyanduɔ̱ɔ̱r, bakɛ guɔk kɛ näk bak. Done. There's no way to go. Dee ɣɔɔ kɛ a pɛ lueth mɛ. Lueth mɛ. Lueth mɛ tɛ Gaajaak dɔɔr ɛ ran Gaajaak. Lueth. Kä cɛ nyi ja̱a̱ni kiɛ kä cɛ rɛŋ. Kam ja̱a̱ni rɛw thok ran lɛŋ dɛŋ ɛ kuar guni. Wal guni. Wal kaŋ. Lorɛ lorɛ Ŋundɛŋ. Dee wec bɛɛli. Ya kam na rial na rial. Lor kɛ jɛ kɛ cuk ɛ tok Kuoth lor kɛ jɛ. Mɛ jɛ jɛth jiɛ ni kä thoro. Jɛ wä kɛ kac kui̱c kui̱c cɛ lo̱ny gua̱ndan. Jɛ wä kuat dee wec bɛɛli. Gua̱th ɛ tok ɛ biɛ nhiam thin biɛ Ŋundɛŋ nhiam tuɔk jɛ dee wec bɛɛli kɛ tok biɛ ni. Kɛnɛ juaac kɛ wär. Kä cuɛ com diaal nyin ŋuan cuɛ kä kuany. Kä cuɛ com daak. Cuɛ com lɔɔk kä tëë kɔn tëë lɔɔk lɔɔk i̱ ja pɛc kɛ a gaat duany. I̱ kulɛ tëë ko̱r i̱ ba kä tɛr kɛ buk tɛɛr. Cuɛ kulɛ jiɛɛn. Dee wec kä wi̱i̱ bɛɛli kuël jiɛɛn kɛ jɔk kiɛɛr. Wä mëë ci cop cien duɔ̱ɔ̱r. Gua̱th ëë ba wä mac thi̱n ëë ba wä duec thi̱n ca wä ru mac dee wec. Kä dee wec cien lo̱ny gua̱nan kä yiër la cɔl i̱ ɣän i̱ gɛt. Rɛy mac i̱ ca dɔ̱r lɛ̈ɛ̈n i̱ wä ka̱n i̱ yɔ̱ŋ lɛ̈k i̱ bä dee naŋ. Dukul tekɛ bit dukul tekɛ ko̱r da̱a̱ lɛ̈ɛ̈k i̱ kual bä tɛr kɛ 80 kɛ 93. Mëë jiɛn i̱ cop cien duɔ̱ɔ̱r wa yuɔt duec i̱ wut mi. Ɛmɔ mëë cɛ yuɔt rɛ̈t i̱ lɔɔk kɛn man kɛ ji̱ gɔaa man kɛ da̱a̱ rɛw. Tëë cɛ kuɛn kɛ diɔ̱k diɛn wä nyɔk mi kuɛn yɛ bä ni cien duɔ̱ɔ̱r ni wan mɔ kula man gɔaa nyan duɔ̱ɔ̱r. Yuɔt tɛth piny wä lɔɔk. Kɛ 1871 kɛ 1870. Jɛn. Ɣän ni bɛ gɔaa kɛ ɣöö banɛ wä kɛ wä nhiam. Mat diɛn dee ma tɛk. Jam Kuɔth jam raan, jam Kuɔth jam raan, yɛn nan thok jan. Ruac thok jan, ruac thok jan, ruac thok. Ni wa ruac kɛ. Jam Kuɔth jam raan. Wä kä ja̱ŋ mɛr, wä kä gawan, kä gawan. Ti yual Kuɔth bi mac di bo̱o̱l tɔŋ i̱ kuël tɔŋ i̱ kɔɔr. Tha̱a̱ŋ nath ben lar i̱ wa yɛ gäräŋ tha̱a̱ŋ nath wä yɛ kir. Kuɔth ni kac inɔ ci mua thuɔ̱k lo̱k gat. Mɔŋ kac. Mɔŋ kac lo̱k gat. Wara wä wä. Yɛn ŋɔk tɔ bia wä nien tɔ wä wä. Kar wol te man den ko. Aruthu. Kan waŋ tuɔk deŋ kan waŋ deŋ mut. Piny gɔɔy. Bulä täth. Bulä täth. Ka̱ny kɔc ji̱ ka̱y buɔ. Wanɛ thin ɛ duɔ̱ɔ̱m ya ja̱a̱ŋ ɣöö ni thin. Piny di̱i̱ŋ jɔk mi la jiök näk cɔalɛ piny di̱i̱ŋ jɔk jiöni. Cɔalɛ piny di̱i̱ŋ. Ci kɔn dee ŋa̱c bä. Tɛt ci cousin ni kɔn ku thuɔk. Cousin ni da̱ŋ rɛw tin thiaŋ thiaŋ cikɛ thuɔk. Ti ca da̱a̱k kä rɛw kä mɔ kä mɔ. Te kɛl kɛ rɛw tëëkɛ size 1 kɛ size 2 lɔ kui̱c in nhiamdiɛn kɛ kui̱c in rɛwdiɛn. Kä kɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl. Kɛ kɛn diet ŋun dɛɛŋ tɔrɔ. Cän kɛ min ŋäc kɔn cikɛ rɔ luɔc ɛlɔ̱ŋ kä gɔaa bä ɣöö nɛnɛ bi kɔn kɛ liŋ gööl inɔ. Kɛ ɣöö kiet pa̱nykiɛn kɛ kiet ti gööl ki̱i̱t di nhiam min ci wä kɛ cousin rɛw tëë ci wä. Cä rɛ mi di̱t ni thok lɔɔkä lɔ̱ŋ kä jɛ kɛn thok ku cieŋ. Ki̱i̱t mɛ mi pay ben thok lɔɔkä thi̱n kɛn thok Jikäny, which is very good kɛ ɣöö banɛ kɛ liŋ wadha. Kalam de wadha, ai wadha. Okay. Lo kalam de bikɛ wadha, this is what we need. So that there will be no any argument about what the, I mean the Ŋundɛŋ song said. We just heard them. When it is something that has prophecy, which is being prophesied some years back ago, without in the song. Okay, we're gonna talk about it. We don't know what they said at that time, thar yikä or thar bikɛ. And then by now, mi tëëk nɛy ti ca mɛn ci rɛy diɛɛt ɛmɛ kä bi kɔn kɛ ku liŋ. Kä guecdä min guecä thi̱n kɛ nɛy diaal ca mɛn cin kɛn diaal kɛ jaak kɛ ji̱ wut mi la nɛ Ŋundɛŋ. Tëë kɔn tëë jɛ kɛɛl tëë pen jɛ ɣɔk kɛn kuth tëë kɔn tëë ŋäc jɛ tëë la kuth tëë kulɛ lät kɛɛl kɛ jɛ ko̱ lät kɛ cooperation. Lät kɛ mat kuth diaal tɛny dhur gön walɛ wi̱i̱w walɛ ŋu kɛn diaal kɛ kuth kɛ. Mi dɔ̱ŋ ku yɛn ɛ te warɛga mi gɔr mi thar. Cieŋ ɛ dan ɛ tɛɛr Ŋundɛŋ ɛ ko̱r kɛ pay ŋuan kɛ 1902. What is happened? Mëë cikɛ wä kɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ da̱ŋ in di̱i̱t cɛ kap nhial kɛ go̱o̱r yɛ derɛ nɛy tɔ̱ dee kɛ mär kɛn da̱ŋ kɛn mär. Cɛ kap nhial kɛ diɔ̱k mɛ mëë cɛ thol cɛ gaat jiök gaat nar cɛ kɔn däk. Ci ɣɔw thok Kuoth bɛ te kɔn kɛɛl tɛm. Kɔn ɛ banɛ rɔ bar. Gua̱a̱th ɛ cikɛ rɔ bar. Da̱ŋ i̱ da̱ŋ i̱ kap nhial. According kɛ research ëë ca lat kiɛ kɛ mëë ca lar, ɛ gatdɛ ni Gäräŋ Ŋundɛŋ. Da̱ŋ ɛ da̱ŋ wi̱i̱w. Wi̱i̱w ala wi̱i̱w da̱ŋ ɛmɛ wi̱i̱w Jikäny. Ɛn da̱ŋ ɛmɛ mɛ te thi̱n ɛmɛ mi ciɛn tɛmɛ ɛ da̱ŋ wi̱i̱w. Kɛ riet ëë ca bä lar ɛ ruac col cɛ wä lɔcdɛ kä ɛ thuɔ̱k. It mean the real thing. Ko cɛ jɛ lar ɛ nɛ da̱ŋ ɛmɛ ciɛ da̱ŋ kɛl ko jɛ lar wanɛ nɛ mëë da̱ŋ ni da̱ŋ Yiɛl Juɔc. Da̱ŋ Yiɛl Juɔc. Ɛ Yiɛl Juɔc ɛ da̱ŋ ɛ mär ja̱a̱ŋ kä Padiŋ. Kɛ 19, I mean, kɛ 1875. Sorry, kɛ 1875, thɔk. Ɛ jɛn. Lutdu nɛnɛ mëë cɛ nɛy tɔ mëë cɛ kɛ mär ci da̱ŋ cɛ mar ci Yiɛl kɛl ci to̱l. Yiɛl ɣɔɔ ciɛ jɛn ɛ da̱ŋ mɛ ciɛ jɛn ɛ lɛl ɣɔɔ ŋot thi̱n kɛ gua̱a̱c da̱ŋ ɛ mëë wa mak Ŋundɛŋ. Ci ruac col jiök da̱ŋ puɔ̱nydɛ jɛn tuɔɔk kɛ jɛ kɛ jɛn kɛ jiath kɛ cök jiath. Which is kɛ cök jiath la cɔal i̱ ŋa̱t diɛw ɛ kɛ dɔc kɛ lar kɔc kuël cuan ni thi̱n. Ɛn bi ka cök jiath la cɔal i̱ kɔat cök kɔt ɛ ko la ja duany ɛn ɛn kä tëëk mi. Ɛ jɛn ɛ wa tuɔɔk kɛ da̱ŋ kɛ nhiam. I̱ kula da̱ŋ nhiam. Da̱ŋ ɛ wa mär na mi cɛ la mi ta̱th ni ki ji̱ in ka̱n ŋa̱c. Da̱ŋ ɛ wee kap nhial cieŋ ko̱riɛn kɛnɛ liŋ li̱thni ɛ different. Mäni mëë ca biɛŋ wun da̱ŋ ca ben däk ca da̱ŋ ca ben pɛc ni jɛn da̱ŋ ca kul pay luɔc jɔkɔ kɛ 2009. Ɛnɔ lot ɔ kɛn those summary kä dit wun da̱ŋ. Kɛ wee a culture kä kɔn. We are proud about it. Ku kɔn rɔ kap nhial kɛ kui̱dɛ ko lar kɔn ni Ŋundɛŋ ko ni ɛn ta̱a̱ mi ruac kɔn ni. Kɛ gaat jur kɔ kɛ la kɔn ka dhil ci Ŋundɛŋ a lar mi dan ni ti bi ban ni mɛ lɛl ni ba Jubɛ käp ɛ bi na nyieny ɛ bi nuɔr ni mɛ lɛl. Lo do jɛn ɛ jɛn ni kulɛ gɔaa din ko kɔn rɔ liak kɛ jɛ. Cäŋ mi kɛn Ŋundɛŋ a lar bi kɔn mi cuar thin ko gök dan kä kɛn kui̱ kɛn ni. Mëë Ŋundɛŋ lar ŋu dɔ̱ŋ ti kɛn ɣöö kɛ tɔ̱ ca lat tɔ̱ la lat tɔ̱ dɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱k. Bi kɛn ɛ kulɛ ben discover kɛ kɔrɛ. Iyɔ mëë dan ëë ci lar kä ji̱n Mister X, ji̱n gat ŋa̱t i̱ ŋa̱t nɔmɔ. Mi cɛ ben thia̱a̱c ila tuɔɔk kä ji̱ kiɛ kä kɔn. Bi kɛn discover kä mëë ciɛ lar mëë dan i̱ ji̱n gökdun nɛnɛ i̱ kua̱dɛ nɛmɛ lɛl. And then bi kua ca̱ru ji̱n kɛ rɔ min bi kulɛ gaak kiɛ min bi deny kɛ jɛ. Bi nyɔk moc, bi kɔl, bi moc kɛ gua̱a̱r den. Ɛn ba ji̱ ta̱a̱ ku tɛk kɔn ko kɛ tëë lat kɔn ni mëë tuɔɔk ko̱r rɔɔdɛ. Riwdiɛn diaal tekɛ kɛn ɣöö gua̱th ni kɛn kɛn ni ci lɔ kɔn rɔ loc thi̱n ɛ kɔn näk ni general kɔn kärɔ. Kɔn White Army. Kɛ support kui̱ min kui̱ cɛ ku rum rɛw baŋ. Banɛ lɛ tuɔɔk ni guri lɛ min ji̱ di̱t again. Ko kɛn lia̱a̱ kɔn, kɛn lia̱a̱ kɔn, kɛn kɔn ŋɔ̱ŋ. Lia̱a̱ kɛn nuɔ̱ɔ̱r ŋɔ̱ŋ la ruɔ̱n a bak la nuɔ̱ɔ̱r ca go̱o̱r ba duɔ̱ɔ̱r ba la̱t bi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ni go̱o̱r ba duɔ̱ɔ̱r la̱t bi na nyiec bi na rɔ näk. Ni ram kɔ ram tiɛɛr nyaar wä ŋɛny ŋuäär di thil mi ba la la̱t thin nɔmɔ. Te de jɛn ŋuɔɔk dɛ nɔmɔ ni bia tekɛ mal bia ku duɔth kɛ mal. Kɛ ciöt gua̱n kɛ gat yio̱k Kuɔth gua̱a̱r rɔɔd kɛn da̱ŋ diɔ̱k Kuɔth kɛn kɛ kui̱c mɔ banɛ lɛ wä kä nyin culture ɔ kɛn ci cɛ thɔk kä Ŋundɛŋ. Ka thil in ci duɔth jɔk mi wa̱a̱ jɛ wä thiam piny kiɛ wa̱a̱ jɛ wä jek, okay, ba nyɔk mat thin kä wee wä thil kä, that is it. Ɣän bia ku duɔth kɛ mal ni wanɔ. Ɣän gatdun kɛl in ŋäc yɛn ciötdɛ ni wänä Bol Bol Rɛy Bol. Cak kɛ wee malɛ.